Bron ei gen mlynedd yn ôl, roedd gen I ddosbarth o oedolion yn Aberystwyth yn trafod hanes brodorion Gogledd America, yr Indiaid. Roedd un o'r criw wedi mynd yn ôl am benwthnos i'w gynefin yn y Rhondda. Gwelodd hen ffrind, a hithau'n gofyn iddo sut oedd e. Iawn, meddai, rwy'n dysgu am yr Indiaid cochion. Bobol, meddai hi. Roedd yn had cu yn un o'r rheini. A dywedodd yr hanes wrtho. Roedd y dyn hwn, o Jibwa am wni, wedi gadael y tir cadw yng Nghanada a chwilio am waith yn y dociau yn Montreal. Gas ganddo'r gwaith, ac felly ymunodd â chryw llong fasnach. Gas ganddo hynny hefyd, a gadawodd y llong yn y borthladd gyntaf, a ddigwyddodd bod yn Gaerdydd, a mynd I fyny i'r cymoedd I chwilio am waith, a'r gwaith a gafodd wrth gwrs oedd gwaith dan ddaear. Mi briododd a chael teulu, Indiad o Canada, yn y Rhondda, gan mlynedd yn ôl. Ond meddyliais I ddim byd ragor am yr hanes, dim ond unigolyn eithriadol oedd hwn. Ni allwn weld fod yr unigolyn hwnnw'n rhan o'r ymdaith fawr hanes. Ni gawn weld gymaint o'n i'n crwydro. Wedyn, chydig flynyddoedd yn ôl, roedd yng nghyfais Mrs Anne Davis yn dangos rhyfeddodau'r cyfrifiad I mi. Roedd ganddi gopi personol o gryn o ddysgau cyfrifiad 1881. Coeddwyd gan Eglwys y Mormoniaid, cyn bod sôn am ancestry.co.uk. Roedd yn I wrth gwrs ar drywydd y Cardis. I falle oherwydd stori'r Indiad yn y Rhondda yng Nghefn fy meddwl, fe awgrymais roi'r gair America yn y slot ar gyfer Gwlad Genedigaeth, I weld a oedd unrhyw un yng Ngheredigion yn 1881 wedi cael ei eni yn yr Unol Daleithiau. Doeddwn ni ddim yn disgwyl neb, ond mawr syndod yn un dau, roedd 29 ohonyn nhw. Americanwyr yng Ngheredigion yn 1881. Pwy ar y ddaear oedden nhw? A pham ddeithon nhw I Gymru? Cyn I mi fynd ymlaen, dylwn gynnig ymddiheuriad. Dwi ddim yn arbenigwr ar Gymru oes Fictoria, na'r cyfrifiad, na byd y diwylliant ymfudwyr. Dwi ddim wedi darllen fawr ddim yng nghefnder y maes arbennig difyr hwn. Mae'r pwnc dwi am I drafod yn heiddi blynyddoedd o ymchwil, nid y pitw 3 mis dwi wedi gallu roi iddo. Ond rwy'n bwriadu gofyn cwestiwn y ddau gan awgrymu y dylai rhywun arall edrych yn fwy gwyddonol i'r pwnc. Yn wir, os oedd 29 Americanwyr yn byw yng Ngheredigion dlawd, oedd yn colli poblogaeth erbyn 1881, faint oedd yn byw ar draws siroedd Cymru y gyd? Roedd cael yr ateb yn syml, ond eto roedd yn syndod I mi. Ydy hwnna mynd I weithio? Ydy. 1580 o bobl aned yn Unol Daleithiau America oedd yng Nghymru noson cyfrifiad 1881. Ac os oedd cymaint o Americanwyr, faint o bobl o wledydd tramor eraill oedd yn byw yng Nghymru. A'r ateb oedd 6,420. Allan o filiwn a thri chwater o bobl yng Nghymru, dyw 6,000 a hanner ddim yn ffigur fawr o'i chymharu â nifer y tramorwyr yng Nghymru heddiw. Ond rwy'n awgrymu fod y nifer yn ddigon sylweddol I fod o ddiddordeb I hanesydd. Fel yr oedd Brynley Thomas a Gwynalf Williams wedi dadlau genhedlaeth a mwy yn ôl, roedd rhannau o Gymru'n ffyniannus iawn erbyn ail hanner cyfnod Fictoria. Fe wyth o mos am wendidau'r economi, fel yr oedd amaethyddiaeth yn dirywio, a phobl yn gadael y tir, ac fel y dibynnau'r ardaloedd cyfoethocach yn bennaf ar ddefnyddiau crai, haearn, glo a llechi. Ta waith am hynny, roedd modd I ddyn a dynes ffindio gwaith yn yr ardaloedd cyfoethog ac fe ddeithon. Yn ei plith, fel y byddem yn dangos gyda hyn, roedd nifer sylweddol o blant a phobl ifanc sy'n codi cwestiwn diddorol. Faint o wledydd felly oedd yn cyfrannu i'r 6,420 yma? Roedd 68 ohonyn nhw. Dwi ond wedi dangos y rai sydd â mwy na 100 o gynrychiolwyr. Dwi ddim yn statistegwr o fath yn y byd, a dwi ddim eisiau lladd gyda ffigurau, ond mae'n werth edrych yn agosach at rai o'r ffigurau hyn. I ddechrau, rhaid cofio bod cyfrifiadau bob un yn cynnwys camgymeriadau. Er enghraifft,
mae'r ffigur yna o 1580 o Americanwyr yng Nghymru yn cynnwys rhywfaint o bobl o ddinasoedd Canada drwy amryfusedd, tra bod Canadiad eraill yn cael eu cydnabod fel dinasyddion eu gwlad eu hun. O'i roi at ei gilydd, dyna'r ffigur o 1803 o Ogledd America. Mi wn hefyd bod 2 neu 3 o bobl wedi cael eu cynnwys ddwy waith, a mae hynny siŵr o fod yn digwydd yn amlach nad wy wedi sylwi, ond does dim pwysigrwydd statistegol i'r nifer bach yna. Problem arall gyda'r cyfrifiad yw ei fod yn ddarlun un noson, ac felly'n cynnwys nid yn unig ymwelwyr dros dro, ond morwyr. Yn ôl casgliad statistics y Llywodraeth, roedd 1,395 o forwyr ym mhorthladdoedd Cymru nos yn y cyfrifiad. Yn anffodus, dwi'n mynd deud faint ohonyn nhw oedd yn Tramorwyr, ond oedd yna nifer sylweddol. Mae'r canran o forwyr yn amrywio o wlad i wlad. Norwy, Sweden, Groe yn cael eu cynrychioli gan lawer iawn o forwyr. Austria a Rwsia ond yn cynnwys ychydig. Dyw morwyr ddim ond yn niwsans i'n pwrpasu heddiw. Rhaid cofio hefyd nad oedd daearyddiaeth y gwledydd ddim yr un fath ag ydyw heddiw. Roedd rhai yn disgrifio eu hunain fel Almaenwyr, rhai fel Prwsiaid. Ond erbyn hynny, yr oedd Prwsia yn rhan o'r Almaen. Neu yr gweddill yr Almaen yn rhan o Prwsia. Gwaith na hynny, nid oedd gwlad Pwyl yn bod ar y map, ond roedd balchder ymhlith y bobl slafig a'r Iddewon yn ei harwain i hawlio i bod yn bwyliad. Yn wir, a barn i wrth ei henwe, roedd llawer o'r 251 o bwyliad yn Iddewon, ac roedd ganddyn nhw rabi, ac gyda synagog a rabai yn Merthyr Tydfil, a dyna'r teulu. Ac wrth edrych yn y cyfrifiadau blynyddoedd eraill, mae dyn yn gallu gweld bod Abelson wedi dod i fyw i Merthyr ac wedi aros yno hyd i farw yn 1917, yn 40 oed. Yn Merthyr, yr oedd 43 o bobl a phlant yn perthyn i 19 teulu oedd wedi cael eu geni yng Ngwlad Pwyl, trefedigaeth reit sylweddol. Roedd yna 20 yn ychwanegol o'r Almaen ac 16 o Rwsia, felly roedd gan Rabi Abelson gynulleidfa. Gwaith nifer o'r dynion hyn o ddwyrain Ewrop oedd cadw siopau gwislo, pawn shops, ar draws De Cymru. Rhaid bod llawer ohonyn nhw yn ffoaduriaid o ddiwrth erledigaeth gwrthsymitaidd dwyrain Ewrop. Am y 600 o'r India, roedd pawb bron yn blant milwyr, gweision sifil a masnachwyr o Brydain. Ychydig iawn o Indiaid o ran ei hil oedd ymhlith y 600 a hanner a barnu wrth ei henwe. Ond mae'r un yma yn ddiddorol, dyn yn byw yn y glais, Cwmtawe, oedd Nana Dwacarnath Talpade, practicing physician and surgeon, ac dyna mae'n debyg am wneud meddyg gyntaf o lawer sydd wedi dod i wasanaethu iechyd yng Nghymru. Ond erbyn 1891, roedden nhw wedi diflannu nid unig o Gymru, ond o Brydain oll. O'r 100 a hanner o Belgiaid, roedd 70 ohonyn nhw yn byw yn Abertawe, a'r dynion oll yn gweithio yn y gweithfeydd metel. Roedd nifer ohonyn nhw wedi priodi Cymreisi, nad yn yr achos diddorol yma. Ac mi allwch chi weld gymaint ohonyn nhw, y cyfan ohonyn nhw, lodgers, perthnasau, yn ogystal â'r teulu Lewis Haugardi ei hun.